mawk ahi ve. Israel mite aw, kei tawh a kilai dingin khat hong pai un. Amau mual khat le mual khat guam a kikal uh, guam a om in ah, mual khat ah Filistia mite, a gal khat ah Israel mite ci-a a kigalto uh hi. Hong pai un, kei nong zoh leh ko pen no i sila hi ding, ken no kong zoh leh note ko i sila hi ding, ci hi mawk. Tua cih tak cianga Goliath pen a tun mahmah pi kua a val, tong kua a val hi limlim mawk ahih cianga kilau lua. A aw mahmah in guam khempeuh, mual khempeuh thawn kei mawk. Israel galkap a khuasung pana, gamsung pana, khuapi pana galhang cia a kuankhia teng, a kimuang teng pen gallau a linga ton kei mawk uh. Khat veivei takte maw, i zak thu tuamtuamte na hong zo lua kisa, kilinglawng in, kilau in, kipatau in ah, bangmah i sepkhiat ngam lo hun. Upna nangawn tawh pau ngam lo, Topa hoihna nangawn pulak ngam lo, i mailam ding Topa in a siang ngei lo cih thei gige napi hanga i theih bekin um ngam lo. Mate, tam veipi om gige thei hi i nuntakna thu-um mite. A pualam pan i zak taden tuamtuam, i Facebook te pan, social media panin ah i zak thu tuamtuamte i ngaih tak ciangah lungmuan mahmah ding om lo, i lungsim patau kei, bang cih ding, lauhna, linglawnna tawh kidim den kei. Linglawng, lau, patau, ton kei. I khe nangawn zak ngam lo, i khut nangawn zak ngam lo, zah khat nung dinga lauhna, linlawnna tawh kidim. Ahi hangah hih i Lai Siangtho simna lah, Topa ka khuavak le kei hong honpa hi. Kua kihta ding ka hiam? Topa kei a dingin mun muanhuai hi. Bang lauhpih ding ka hiam ci. Ahi hang ei lah i nuntakna lauhna tawh Israel mite dan mah a, gal i simna khawngah lauhna tawh, linglawngna khawng tawh kidim thei mawk hi ve. Patauhna, lungkham lua. Pasian thu Topa in hong zawhpih ding cih zong ngaihsun man nawn lo, i lungsim sungah i zak thu tuamtuam, mi gen thu tuamtuam i ngai, ngai, i ngai, ngai, ngai tak ciang Topa aw lah kingai nawn lo. Topa kiang pana cih peuhmah lah i bilin ngat nawn mahmah lo. Patau lua, ei le ei a kipei kei. Ei le ei a buai ngawp kei ta. Israel mite hong cih nading thei nawn lo om laitak. Goliath aw hong zau in ah lau semsem. Lauh mahmahna tawh a nuntakna uh kidim hi. Ahi zongin ah tua sung panin Goliath ii aw sangin ah aw dang khat a muang zaw pa, a linglawng het lo pa David pen Goliath ii pauna, Goliath ii otna khempeuh a zak takteh om thei lo, om thei lo lawmpa. Tua aw ngawng kua hiam? Dong kei ta, a gei-ah galkapte kiangah amah pen na dam uh hiam ci a thudong ding a va pai. A bang cici mah uh hiam ci ding a en dinga a va pai. An khawng puaka a va pai. Ahi hanga om thei lo ta. Tua an puak leltak pa om thei lo. Galkapte in a thu dan teng galkuanten gen kei. Hong gen takteh David in Saul kiangah David kisam in ah, Saul kiangah David hong kitonpih khit tak ciangin galkuan dingin ah David hong pai in, lum le teite tawh kithawi ciang bangmah tangkhia thei mahmah lo ahih manin ah, a saling mah tawh hong pai in, gun sungah suang maitang nga tawmin hong pai a, Goliath mahmah in ciamnuih bawl mawk hi. Nang tangval no khat, naupang no lel khat, ciah lelin ciangkang tawh bang hih dingin hong pai na hiam, ci-a zahpih mahmah mawk ahi ve Goliath in. David in ah aman kua muang mawk hiam cih leh, a khut sunga suangtan zong a muan hi kei. A nungah om Israel galkapte zong muang ding cih leh a lausa hi. Saul kumpipa le a galkapte muang ding cih leh a linglawng lua kisa, lau lua kisa, a toncipsa hi. Tuate zong muanin nei bek kei. David in Pasian muang ahih manin galkap honpi in a do ngam loh pa, nang milim bia Filistia mipa, na gawng kong tan ding hi. Temta pua lo napi in ah na gawng kong tan ding hi. Bang hangin ci ngam hiam? Topa muang ahih manin David in ah Goliath bangzahta in awngin, bangzahta in a aw ging pha in, mualte thawnin, mite lauh cihtakin lau ta phial mah leh David tua tungah kinga lo a, amah i kingakna, amah i hatna, amah i muan, ka honpa pen a cih pen Topa hi in ah, galkap honpite hi peuhmah lo, lum le teite zong hi peuhmah loin, amah i muan kei hong hon ding hi, kei hong zawhpih ding hi, bang lauhpih ding ka hiam ci-a lungmuang taka a kalsuan ngamna pen Topa a muan man hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua Topa muang ahih manin a mai-ah amah sangin a lianzaw Goliath bangzahta in kikoko in, bangzahta in awngawng ta phial mah leh David in bang hangin lau zo, bangmah ci zo lo, bangmah lau zo peuhmah lo hi. Bang hang ahi hiam? Amah i muan pen Topa hi a, amah i hatna zong aman tel mahmah in ah, kei hatna, kei hihna, kei siamna, kei galsimna tawh cih ding hi peuhmah lo. Saling tawh va kuan leltak. A iang na gawng kong tan ding hi. Na lutang lakhia ding. Tua pen bang hangin pau ngam hiam? Kei pen Topa tawh kong kuan, a hong kuan ka hi. Kei hatna in Topa hi, kei zawhna pen Topa hi ci pen David in up cihtakin um hi mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah Topa muangin thakhauh inla, na lungsim hangsak in ci. Lau kei in, sem ngam in, phu ngam in, gen ngam lel in. Amen. Topa muangin thahat in, thakhauh in, na lungsim hangsak inla Topa muangin. Ama hatna peuhmah mansuang lo, Topa min tawh kuan ahih manin, saling tang khat tawh khatvei a lot in ah, a mai-ah a ding, ot cihtakin a awng, a lauhuai pha mahmah Goliath pen a thaltuk ding pa muk tawh sukin David pai hiathiat in, Goliath namsau mah dokkhia in, a gawng panin ah bantanin a lu lakhia mawk ahi ve. Bang hang hiam? A muan Topa in zawhpih hi. Moses zong Egypt kumpi inn sung pana hong khangkhia hi sa mah ahih tak cianga, a mite amah mah hi taleh, a innkuanpihte hi taleh, a nu in a neu tungah kipan a gen hi. Vunat mi na hi, nang pen Israel, Judah mi na hi, Israel mi na hi ci-in ah gen den ahih manin, a mipihte a muh takteh hehpih in lainatin, ama pilna siamna hong suan takteh Egypt mi khat hong thah kha mawk ahi ve. A pilna a siamna, veiluaina a pilna a siamna, ama hihzawhna hong suan takteh mi khat in a nuntakna beilawh mawk. Tua amah i suanna a pil a siamna teng tawh a kipei takteh Pharaoh gal hong suakin Pharaoh mite that kha mawk ahih manin, Pharaoh in amah a that kik ding lau in Egypt gam panin taikhia vingveng hi. Lau a taikhia a sih ding lau ahih manin. Ahi zongin a mi Israel mite a pikhia kik dingin Topan samin, a ciangkhutte gul suaksakin, a khutte a ip sungah a puansuak guangsakin, phaksakin, damsakin cih bangin Topa kiang panin vangliatna, Topa nasepna tampi a muh khit takteh Pharaoh i thah ding a laupa, Egypt gam panin a taipa pen Topa i cih bang a mang dingin Egypt gamah lut kik ahi ve. Egypt gamah Moses a lut ngam kikna pen bang hang hiam? A pilna a siamna, kumpi inn sung panin a neu tung panin a sin pilna siamna, mate, theihna, thutheihna, thupilna, thahatnate hi peuhmah hiam? Hi peuhmah lo hi. Tuate hang ding hileh Moses Egypt gam panin taikhia lo ding hi. Tuate in amah nuntakna pia peuhmah loin a mite zong honkhia cih thadah a mite kingawt bawlin, a Egypt mite mahmah mi khat in sih lawhin galtaipa suak lawh mawk hi. Tua ahih manin Moses in ama hihna kisuang, ama hihna suang ngam nawn peuhmah lo ahih manin ah Topa mai-ah kei bangmah ka hih lohpi, ken bangmah ka hih zawh, bang hang a pilna a siamna nuntakna hu zo lo, ama dingah muanhuai lo lua. Mihingte i pilna, mihingte siamna, mihingte hatna, mihingte kihihsaknate peuhmah in maw, kimang het lo, Topa kihel kei nak leh sawtvei kimang lo, kiphet lo ahihna Moses in nak theih lo mahmah ahih manin, Pai ngam lo, Topa kei ka aw, ka dang nangawn nal lopi, ka aw piang lopi e. Ka pau ding takteh thu gen ding hi lo zong piang lopi ci lau kem aw. Ahi zongin ah Topa Pasian hih theihna hong telin hong muh takteh Egypt gam panin lau in a taipa Egypt ngamah hangsan takin lutin Pharaoh mai-ah a mite a paikhiatpih nading ding tiuteu in ah Topa cih bang gen ngam mawk hi. Bang hang hiam? Topa in sem thei hi. Topa in sem zo hi. Topa i hih thei lo bangmah om lo hi cih pen Moses in ah hong thei tel takteh Egypt gam panin a lauhna a taina panin Egypt gamah a lut kik ngam hi a, Pharaoh lau in a taipa Pharaoh mai-ah a ding ngampa suakin a mi Israel mite saltanna panin paikhiatpih in Kanaan gam nuamah amah a lut lo hang a mite Joshua le Caleb tawh na lut khawm mawk uh hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tunin kong gen nop in bang hiam cih leh ute naute, mihingte i hihna, mihingte i pilna, mate, mihingte i hanciamna, hih i kisak theihna khawng hong tam semsem in, tuate muang semsem liang kip lo semsem, bangmah muanhuai lohna i tel semsem tak cianga lau semsem, linglawng semsem, bangci peuhmah ding cih i paina, i kalsuanna, i mabana ding patau semsem cihna ding thei lo, kalsuan khia ngam nawn lo, ton semsem. Tua sung mun panin Topa muangin. Amen. Halleluiah. Nang theihna suang kei in, Topa muangin. Praise the Lord. Paunak a lian 28 a neu 25na sua bang na gen hiam cih leh, a huaiham nih in kitotna piangsak a, Topa a muang mite mihau hi ding hi. A huaiham nih in kitotna piangsak a, Topa a muang mite mihau hi ding hi. Isaiah lian 40 a neu 30 pan 31na ah, khangnote nangawn gimin tawl ding a, khanglai mite a tha uh bei ding hi. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. Tang khat hong sim lai vet ning in, Late nambat 125 tang khatna ah, Topa a muang mite pen ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi ci. I simkhiat Pasian kammal in tuni, tuzan in ah a thakin ah tua i sim thak tengin ah zong na nuntakna a thakin tha hong guanin ngopih ta hen. A huaiham nih in kitotna piangsak. Ahi hang Topa a muang mite ahih leh mihau hi ding hi mawk ahi ve. Khangnote nangawn gimin tawl ding, khanglaite a tha uh bei ding. Ahi hangin Topa a muang mite a tha uh dim kik ding. Muvanlai bangin kha tawh leng ding. Lam pai napi in amaute tai napi uh in ah tawl lo ding. Amaute lam pai napi un gim lo ding. Tai lo ci lo, lam pai lo ci peuhmah lo in ah, tai ding, ahi hang gim lo ding. Lam pai ding, ahi hang gim lo ding. Samson in ah a it mahmah, a ngaih mahmah a zi in ah Samson kiangah a hatna hong don takteh bangci kha sese hiam cih leh, a pat cil in ah gen het lo napi in ah, a tawpna ah a gen pen bang hi kha sese hiam cih leh, ka hatna pen Pasian in a suah ma pekin a gen mah banga a sam tung, ama tunga mul am lumlimte tungah kikiatna a hiam peuhmah mate in, tua peuhmah kitah kha lo ding hi ci a omsa pen a tawpna ah Delilah kiangah hong gen in, ka sam tungah ka hatna om hi, ka sam hong tansak lecin ci hong gen takteh, a it mahmah numei in a sam a ihmut kalin hong tansak in ah, Samson aw, na galte hong pai hong cih takteh a kitom hang kitom zo nawn lo in a hatna bei takpi hi. Hih munah Samson in bang na ci kha lo hiam cih leh, ka hatna pen Topa hi na ci kha lo mawk ahi ve. Ka hatna pen maw, ka sam hi ci. Pasian in mulkiatna ama tungah a kitah loh ding bel gen ahi ve. A sam zong a met loh ding peuhmah, a tan loh ding peuhmah gen ahi ve. Ahi zongin ah tuate tungah hatna a piapa kua hiam? Pasian hi in. Tua hatna a pia Pasian pen na gen kha loin, na hatna Samson aw, koi-ah om hiam a cih takteh, ama pumpi tungah a om hi, ka sam tungah ka hatna om hi a cih takteh, tua sam a kitan tak ciangin Topa ompihna paikhia mawk ahi ve. Pasian in talent khat peuhpeuh hong pia in ah, music tumging siamna khawng, thugen siamna, lasak siamna khawng, tua hi kei leh piakkhiatna ngiat tawh ei Topa na a sem ding cih khawng hih takteh, tuate i kisialhpih kha hiam? I nuntakna sungah i kihihsak theihpih kha hiam? Samson bangin ah kei hatna, kei siamna, hih ciang ka tunna pen Topa hang hi i cih ding khawng sangin ah, ni tawh zah ka hih takteh tua zah vei cih khawng tam vei i gen kha lua hiam? Samson a zong a hatna pen hih a sam tungah om lo hi peuhmah lo hi ve. Ahi hangah tua sam sungah hatna a guan, hatna a pia, mulkiatna kitah peuhmah lo ding hi a cipa pen kua hiam cih leh Topa Pasian hi. Ka hatna pen Topa hi cih leh kuaman tua hatna a lakkhiatsak thei lo ding ahi ve. Ahi man, ahi zongin ah aman ka hatna pen Topa hi na ci lo kha. Khatvei takte maw ei zong ka zawhna pen Topa hi, tuni ciang ka lawhcinna pen Topa hi kici kha lo thei hi. Ka hanciam man hi. Na hanciamna zong om mah ve e. Samson bangin ah na tungah na siamna khat teitei nang i kipiakkhiatna, na hanciamna zong om kha mah inteh. Mate. Ahi zongin ah Topa na phawk ngei kei a, Topa hi na cih kei leh bel, ei hanciamna leltak, ei siamna leltak, ei hih theihna leltak tenah sauvei kikhom het peuhmah lo hi ve. Samson a sam hong kitansak in ah, a galte hong pai in nidanga sikkhau nangawn a bottat ziahziah pa pen, 3000 lomlom a a thatlum pa pen kitom zo nawn lo ta. Tua ahih manin eite na zong i nuntakna sungah kei ka hatna pen, ka thakhauhna pen, hih ciang ka tun theihna pen Topa hi mah i ci kha hiam? Tua hi kei leh kei hang hi khawng mah i ci kha hiam? Nakpi takin ah i kisittel ding thu um nite in ah kong deihsak mahmah hi. Tua ahih man kei ka hatna pen Topa hi a, kei muan pen zong hih kei pilna siamna, kei hih zawhnate hi peuhmah ken Topa hi zaw hi ci a, Topa, Topa, Topa i sepna khempeuh ah Topa hi ve aw ci a Topa i muan ngeungau ding. Mate, Topa mah i piak ngeungau ding. Nakpi takin ah thu um mite a thakin ah hong deihsak hi ing. Tua ahih manin Late nambat 125 tang 1na sungah hong gen in, tua ahih manin ah Topa a muang mite pen ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi ci mawk ahi. Topa i muan nak leh ling het lo a, David zong tua hi mawk ahi ve maw? A pil a siam, galsim dinga a training tengin a lau mahmah in, ahi hang amah ling het lo in ah, a galpa a awng ziahziah, galkap tampi in lauh cihtakin a lauhpa uh, a kibuksan kepa uh pen David bang hangin ling het lo hiam? Aman Topa muang ahih mana, hih Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ling het lo a, a galpa mai a pai pheupheu in ah, na lu hong lakhia ning, Topa in ah nang ka khut sungah hong pia ding hi ci, upna tak tawh a pau ngam liauliauna pen Topa a muan man na hi mawk hi. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin ah Topa a muang mite maw, gualzo hamtang, lawhcing hamtang. Na mai-ah na galte zong om kha mah ding e. Na mai-ah na galte zong hong ding kha in kha mah ding e. Ahi hang Topa in hong zawhpih veve ding hi. Amen. Amen. Malaysia ka tun cilna, Pasian ka nasep kawmkawm in ah, ka lungsim sungah vision hong guan in ah sep ding. Zomite sungah thu um mite khangnote kipawlkhopna bangmah om nai lo ci-in ah ka theih takteh ka lungsim sungah veina Topa in hong guan in ah, khangnote thu um mi teng kipawlkhawm ding. Pawlpi khat bekin sep zawh lohte semkhawm ding, pangkhawm ding, kipumkhat ding, semkhawm ding. Tua i dinmun ei ciang tawh bangmah hih zo lo dinmun kipawlkhawm leng cih khat ka lungsim sungah hong om in, ka lawmte kiang zong khat veivei gen thei zel ka hi ve. Ka lungsim sungah tua om lo mahmah in sep ding khat. Nungtun zawh la sawt lo nai lo. Mi lah na theih luat om nai lo, mi lah nang hong thei tuan lah hi lo. Tua bang hih ding hi lecin mi nong muang ding hiam? Mate. Sem zo mah ding na hiam? Mi ut ding hiam? Ci-a kipan tampi za ka hi ve. Kei zong ka lungsim sungah ka ngaihsut takteh hi sa lua, lungngai zel aw, kei lah kuamah nong thei mahmah lo. Midangte ci leng lah ken lah kuamah thei peuhmah lo. Kipawlna tua bangin hih khawm ding cih peuhmah pen min zong hong muang ding maw, bangci dan koi bangin hih ding cih lungsim sungah tampi om. Ahi zongin ah Topa in hih ka lungtang sungah hong guanin sep ding hoih a sak hong genin ah vision hong pia ahih manin, kei ka hihna tawh hi peuhmah le kuaman lang thei peuhmah lo cih bekbek hi mawk ahih manin, Topa in hong piak vision pen Topa in ah hong zawhpih ding a, piangsak ngeingei ding hi cih om ka hih manin, phone la in, phone number te kan in, pawlpi tuamtuam ah siate i phone number te, khangno makaite i phone number te kan in ah, pawl tuamtuam hopih kawikawi in, kei tua ka hi, tua dan tua dan hi, tua dan khat vision ka sungah om lua mahmah in, tua dan khat kipawlna khat khangnote in ah, thu um mite in ah, ei pawlpi bek i sep zawh loh ding khat sem in, tua bangin ah kalsuan leng ci-in ah vision Topa hong piak teng gen kawikawi, gen kawikawi ka hi ve. Topa in thupha hong pia in, 2013 Sen kum thak Zomi bup cialpi ah a man takteh khangno a makai teng khempeuh, Malaysia a kithei zaw deuh teng khempeuh, a om thei teng meeting in ah, tua ni in ah Zomi Christian Youth Convoy of Malaysia, mate, ZCYCM, tua mun pan a hong piangkhia mawk ahi ve. Mihing hihna tawh kian ding ka tun zawh la sawt nai lo, kuamah la thei lo. Kinaupang mahmah lai, en la kuamah la thei peuhmah lo, pilna siamna ci peuhmah leng la om peuhmah lo. Ei lah a innteksa kei a, Malaysia a tualbial kei lah hi peuhmah lo, mate. Tun zawh bang sawt nai lo kei. Ahi zong Topa in sep dingin hong pia in, sep dingin hong guang ahih manin, hih hong pia Topa in ka lungsim sungah, hih lungtang sungah hong guanna sep ding hoih a sa a hong guangsuk Topa in hong zawhpih ding hi ve aw ci-a upna tawh amah muanga kipat limlim, kipat limlimna pen gualzawh nading kal khat suanna na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah ka genna peuhte na zong kuaman zong hong om zo lo, mate. Keimah man zong ka up ding khat vei tak ciangah a piang zo dinga, hi zo ding ci, ka ci, hi zo dinga pen ka ngaihsut takte hi zo ding sa peuhmah lo. Youth Convoy ci-in ah hong kiphuatkhiat takteh, nitak masa kikhawm ding ci-in hih ZCA, ko pawlpi Zomi Christian Assembly ah tua tengah kikhopna bawl masa ding ci-in ah SDA, EBC khawng zong pai-in ah, tuate lak panin ah, i sanggamte ahi RC pawlpi mate, tua teng pa kihel man lo. Tua lo a dang teng khempeuh hong kihel man ahi ve. Tua hun lai-ah pawlpi a tuamtuam teng, khangno teng kikaikhawmna sep man tak cianga pawl tuamtuam pai, group song khawng kisa ziahziah, phatna kibawl, kimeihset khawm, mate, khat le khat meltheihna kibawl, mailamah i vision i sepkhop ding cihte, fellowship-na kipumkhat nading cihte kigen khawm, Topa phat khawm, bia khawm. Tua nitak ciang pen ka leitung hihna tawh mihing pai mah ta maw ci-a ka pat a hun tam peuhmah ahi ve. Patau peuhmah, mihing kikhawm dingin hong pai mah diam, mi a kipawlkhawm dingin a ut mah uh diam cih hih lungtang sungah bel tampi kisaidotna om ziahziah. Nitak ciang kikhawm ding bang kithawi kei. Ahi hangah mi bangzah hong pai mah ta maw ci cih lai. Ahi zongin ah Topa muanga i sep ngam, i pai ngam, i kalsuan pen Topa in ah a sep vevena pen tua munah Topa in musak ahi ve. A nitak tak ciangah a ban a bana bus tawh hong kitung ziahziah, hong kitung ziahziah. Tua nitak bekbek pen pawlpi 10 val bang pha mawk pah. Pawl tuamtuam panin kigawm ngeingai. Topa min kiphat khawm. Solo a sa tawh, duet a sa tawh, mate, group song a sa tawh, kimeihset hun a zang tawh, praise and worship makai tawh, Asia pan mun hong la tawh cih bangin ah Topa hoihna kimu khawm zihziah in, tua ni a kikhop ni tak ciangah, aw, a kipan taktak, a kipawlkhawm zo taktak hi ve maw cih Topa hoihna phat ka hi ve. Halleluiah. Bang hangah ka lungsim sungah patauhna om kha thei zel hiam cih leh tua hun lai-ah kei hihna tawh ka ki-et takteh hi zo dingah um lo e maw. Ahi zongin ah Topa in hi zosak ding hi ve aw cih tua upna bekbekin hong kalsuansak ngam in, tua ka upna tawh ka kalsuanna, ka up Topa, ka muan Topa Pasian in ah hong zawhpih mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tun bel kizawh kha nawn peuhmah keng in ah, Pasian in tun thupha pia in a nasepnate uh lawhcingsak semsem in, ken tam nih ka sep tak khit takteh khawl in ah, Topa in lawhcingsak semsem in ah, tun Youth Kombai mate, Kombai Mission Center cih khawng nei to inah, history maker cih khawng bawl uh inah, Topa i thupha piak mahmah kipawlna khat hong suak mawk ahi ve. Tuni in tha kong piak nuam bang hiam cih leh, Pasian in nang tungtawna a sep nop pen, nang tungtawna mite in teci a muh ding, nang tungtawna Topa hoihna a kimuh ding, nang tungtawna a sep nop pen, nang i hihzawhna tawh, nang i pilna tawh, nang i siamna tawh kituak a hong zawhpih dingte bek Topa in vision hong pia hi zenzen lo hi. Nang i hih zawh loh ding mah, nang i sep zawh, nang i hihna tawh na sep zawh loh ding mahte Topa in na sep zawh nading amah i hatna, amah i hih zawhna tawh hong zawhpih nop mana na lianpi a sem ding, thupha a ngah dinga nang le na innkuan hong teel, thupha hong piak ahi ve. Tua ahih maninah Topa in hong piak vision-te, Topa in a sem dinga hong sawlte mate, i mai-ah a omte, i masuan i mabante lau het lo a, ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi a cih mah bangin Topa muangin, Topa in hong zawhpih ding hi ve aw, Topa in tangtungsak ngeingei ding hi. Ka Topa in kei hong nusia ngei kei. Amah Emmanuel Pasian hi. Praise the Lord. I muang tentan ding, i up tentan ding nakpi tak thupi hi. Amen. A pa inn panin a kisamkhia pa Abraham, na ten nading mun leitang, na luah nading mun gamah kong paipih ding hi. Thupha na san ding tampi tak na phak nading mun, na suan na khakte pen vana aksi zah, lei-a sehnel gunpi a hong ei a, sehnel leivui a om zah bang a ci phial. Ahi hanga kum 100 bang pha dekdek ta, kum 90 val kei ta, ta nei nai lo. Hi mawk kei. Pasian in lah nang tawh khangsimin thupha pia in ka ciapteh ding pen na zi Sarah tawh na ta hi ding hi ci lai. A zi lah cing kei mawk, a numei ngeina teng bei kei ta, teek kei ta mawk. A tawpna ah neih le lam bel hong khangkhang uh inah, a tupa a inn panin, a pa inn panin a paikhiatpih a tupa Lot tawh a nasemte uh hong buai mawk ahi ve. Hong hau semsem uh, gan khawng hau semsem mawk uh ahih manin, gan cin nading, gan an ding, a piak nading uh, a gan cin nading, a ompih nading uh, Abraham nasemte le Lot nasemte hong kitawng ta, hong buai uh ta. Buaina hong om takteh Abraham in, nang keng zui na hih takteh nang i-ah na om inla, ken mun hoihna teng va teel ning ci ziau peuhmah loin Lot kianga, en in, mun golpi, gam golpi i mai-ah om hi. Nang koi mun teng teel ding, nang koi mun teng deih na hiam? Nang khanglam na teel leh kei a saklam, nang saklam na teel leh kei a khanglam, cih banga mate. Hi na, Abraham in a tupa Lot kiangah gen ahi ve. Lot in a khuadak takteh Jordan gun luanna ngei mun teng nim dildial, tui lah kingai nim dildial ahih manin, Sodom le Gomorrah te khua ngei ah mun kuam teng khempeuh Lot in hong teel in, Lot i teel lohna gamkeuna tengah Abraham le a nasem a innkuanpih teng hong pai mawk uh ahi ve. Ahi zongin Abraham in a pa inn pana nang thupha kong pia ding a ci Topa Pasian, tampi hong phasak ning a ci Pasian pen a muanna khiam tuan het lo ahi ve. Topa muang tinten. Tua a inn pana a samkhia, a pa inn pana a samkhia, nang thupha kong pia ding hi a ci Pasian, tampi kong phasak dinga, na suan le na khakte pen kuaman sim zo lo ding hi. Gun ngei-a sehnel zah a kisim zawh le bek sim zo ding uh hi. Tua loin kisim zo lo ding hi. Thupha kong pia ding hi a cih pa, a zi nau cing kei in, a tupa Lot in mun hoihna teng teel in buaina hong neih takteh aman gamkeuna teng a teel hang, Topa nang thupha hong pia ding ci hi lo na hiam ci-in Topa mawhsak tuan dek loin, thupha kong pia ding hi ci-a a sampa um tinten muang veve ahih manin, neih le lam Lot sangin ah Abraham khangzaw in, gam tampi tak galsima galzo lai zen ahi ve. Galzo a hong ciah takteh Melkhizedek in ah a galzawhna panin ah hong ciah takteh Abraham na dawn tuah lai. Gam lianpipite a do zah zo dinga, galkap tampi takte i lauh zah dinga Abraham i neihsa le nasem mate in ama khut nuai-ah a om pen, a neih le a lam nasem numei pasal hi taleh, A inn sungah ganhing hi taleh, van le na hi taleh, a neihsa teng pen pung semsem mawk hi. Bang hang hiam cih leh a gam, a mun, a mualte hi lo zaw in, amah i muan tunglam pana hong pai Topa Pasian hi mawk ahih manin ah, a mun a mual koi mun koi munah om ta phial mah leh Abraham pen khang semsem in a neihsa kibehlap tektek mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin a muan Topa in ah sehnel gamah omin, suangvum lakah omin, tui om lohna munah omin, gamkeuna munah om ta phial mah leh a muan a up Topa Pasian in thupha pia ahih manin Abraham pen a neihsa khang semsem, thupha ngah semsem mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa a muang mite pen kisap cih bang om ngei lo ding hi. Humpinelkai khanglaite in kisap le gilkialna, kitangsap cih, gilkialna cihte thuak kha ding hi. Ahi zongin ah Topa a muang mite ahih leh bang ci ai ta? Na hoih a kisap uh om lo ding hi ci. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah tu laitak i khonte i et takteh i Kawlgam bangah COVID-19 natna, coronavirus khan cih taka khang kei mate. Naungek kha nih, a suak zawh kha nih a pha pan nangawnin ngah khan cih tak a nia nia khang kei. Tan 10 sang hi taleh sang teng khempeuh kikhak kei. Sang naupangte sang kah thei lo cih kha. A gam thumna lam mun tawh Malaysia i omna dinmun nasep tawh buai, bang tawh buai. I omna sungah ute naute, buai in ah linglawng in, lungkham in, sintawl in, lunggim in ah hih munah i dinmunah i om lo kha hiam? Patau in i om kha hiam? Tua mun mah pan i Topa i muanna, i Topa i upna khiam tuan dek lo ding hiam? Halleluiah. I mai-ah Goliath pen a ut bangin awng hen phamawh kei. Amen. I mai-ah Goliath bangzah tan lian ta phial mah leh lau kei ni. Ei lamah Topa om hi. A hu pen nak ngaih lua kisa ngawng kei mah hen a hu bek hi. A hu bek hi. A taktak pen nang lamah om a gualzawhna, hatna taktak ahi Topa kiang pan hong pai dinga i zo taktak ding hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah ute naute, Topa a muang mite na hoih kisap om lo ding hi. Topa a muang mite ling het lo, a ling het lo Zion mual, a ling het lo a om tawntungin, ling het lo in a om tawntung Zion mual tawh kibang ding hi. Topa a muang mite lam pai napi in gim lo ding uh hi. Topa a muang mite tai napi un a tawl lo ding uh hi a cih mah bangin Topa i muannate, i lam paina, i khualzinna ah tai bangzah i pai khin hiam? Bang ciang i tung ta hiam? Phamawh kei. A thupha hong pai thei nai lo maw? Na innkuan suah mavanna, bangna, gualzawhna, daupaina cihte tawm dek ciam khat a phamawh nai kei. Topa i uppa mah muang tentan ni. I mai-ah Goliath ding kei mah hen phamawh kei. I Topa mah muang tentan ni. Amen. Praise the Lord. Tunin online ah hong kikhawm mimal khat kim tungah Topa muang tintenin, Topa bek mah ka hatna hi ci-in ah, bang a ci ni a bang ci ni, huihte hong nung kawikawi in ah lauhna, patauhna, sinkhamna, lungkhamna hong gingin i zak hangin i Topa i upna, i Topa septheihna, i Topa i muannate khiam dek lo, cinvom ciah neu khit zong, cinvom ciah nangawn zong khiam dek lo ding hi hang ci-in ah tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Amen. Topa muang in, thakhauh in, na lungsim hangsak in, Topa muang in ci-in ah tuni-in ah hong kikhawm online panin thu ngai khempeuh Topa in ah a thakin ah tha hong guanin, ngangsansak in, hong thakhauhsak in, amah muang semsem in, ama hatna sungah zawhna a mu ngiat dingin mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hang. Ken lungdam kohna hong nei ning. Topa Pasian nuam ung, nangman thupha hong pia in, ka omna mun ciat uah hong damsak in, lungkhamna, sinkhamna, lunggimna, thu tuamtuam tampi leitungah om ta phial mah leh, nangmah in ah Topa na itna huang sungah nong kha a, Topa Pasian, ka haksat mahmah hun lai un ah nangmah in kote thei loh lam tampi zangin ah kote huh ding mite nong koih a, Topa nong hehpihna, nong angvanna tecite mu ka hih manun nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Leitungah mihingte tungah kinga leng Topa Pasian, khasiatna bek tawh kidim a, a muanhuai lo ahihnate ka telsem uh hi. Van le nate tung kinga leng Topa, lungnopna, lungmuanna om ngei lo in ah Topa Pasian, Lungkhamna bek hi den hi. Lungkimna om ngei lo hi. Hauhna, pilna, siamnate in mihingte lungkimna pia ngei lo in ah Topa, kisapna, lunggulh duahthuahna Topa, deih thuahthuahna cihte kibehlap in lungkhamna nong tun hi. Tua ahih manin ah Topa Pasian, nangma sung bekah lungmuanna om a, nangma sung bekah Topa zawhna om a, nangma sung bekah Topa hatna taktak om ahih manin na khut sungah a thakin kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, ka masuan ka mabante uh nangmah in hong zawhpih in, nangma hatnate, aw, nangma hoihnate, nangma hihnate ka nuntakna uh, ka maban ka masuante hong musak ngiat lai ding na min a tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, ka nuntakna uh ah ka muh ngei nai lo uh, ka zak ngei nai lo, ka ngah ngei nai lo, nangma vangliatna, nangma itna, na nasepna lamdangte Jesu min tawh a thakin kong muak ngiat uh hi. Kote tungtawnin ah hong kimusak inla, teci ka innkuan sungah hong musak inla, ka mimal nuntakna uh ah hong musak inla, ka maban uh ah hong musak ngiat ta in. Na nasepna a lamdangte, na nasepna, na itna a thuk zawh in kote sungah a thakin hong musak in ci-in, ka Gumpa Jesu khat bang suangin nangma tungah lungdam ko-in thu kong ngen uh, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam mahmah hang ei, Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Nuam mahmah hang, Topa'n thupha hong pia hen aw. Khan sungah omte paupau na hi ua le. No kiza ve ua.